The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Did you see the shark? Ysdi weld y siarc? Ysdi weld y siarc? Ysdi weld y siarc? Archibald drinks a lot. Mae Archibald yn yfed lot. Mae Archibald yn yfed lot. Mae Archibald yn yfed lot. Me, you, him, her, us, you guys, them. Fi, ti, fo, hi, ni, chi, nhw. Fi, ti, fo, hi, Ni, chi, nhw. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Do we have enough time? Oes gynnon ni ddigon o amser? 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 Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn.
Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. He is in my car, or it is in my car. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. My brothers live in Dublin. Mae mrodyr i'n byw yn Nulyn. Mae mrodyr i'n byw yn Nulyn. Mae mrodyr i'n byw yn Nulyn. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Where should I put the money? Lle fewn ni roi'r pres? Lle fewn ni roi'r pres? Lle fewn ni roi'r pres? Should we give garlic to Paya's mother? Ddylen ni roi garlleg i fam Pair. Ddylen ni roi garlleg i fam Pair. Ddylen ni roi garlleg i fam Pair. They should know that the shop is open. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Was the car sold? No. Gath y car i werthu? Naddo.
Gath y car i werthu? Nagw. Gath y car i werthu? Nagw. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. What is the phone number of the mayor of Bala? No idea. Be di rhif ffôn Mair y Bala? Dim syniad. Be di rhif ffôn Mair y Bala? Dim syniad. Be di rhif ffôn Mair y Bala? Dim syniad. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? I didn't hear her last night. Chlywes i mohoni hi neithiwr. Chlywes i mohoni hi neithiwr. Chlywes i mohoni hi neithiwr. The children have been learning French for 3 years. Mae'r plant yn dysgu Ffrangeg ers 3 blynedd. Mae'r plant yn dysgu Ffrangeg ers 3 blynedd. Mae'r plant yn dysgu Ffrangeg ers 3 blynedd. Where has our house gone? Lle mae'n tŷ ni di mynd? Lle mae'n tŷ ni di mynd? Lle mae'n tŷ ni di mynd? Does she love me? Ydy hi'n yngharu? Ydy hi'n yngharu? Ydy hi'n yngharu? When were you recorded? Last year.
Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. I know someone who was stung by a bee 3 years ago. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynau'n 2 blynedd yn ôl. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynau'n 2 blynedd yn ôl. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynau'n 2 blynedd yn ôl. How about inviting the musicians that came here 10 years ago? Be am wahodd y cerddorion ddoth yma 10 mlynedd yn ôl? Be am wahodd y cerddorion ddoth yma 10 mlynedd yn ôl? Be am wahodd y cerddorion ddoth yma 10 mlynedd yn ôl? If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. The missile that has just landed in my garden is about to explode. Mae'r taflegryn sy'n ewylanio yn fy ngardd ar fi'n ffrwydro. Mae'r taflegryn sy'n ewylanio yn fy ngardd ar fi'n ffrwydro. Mae'r taflegryn sy'n ewylanio yn fy ngardd ar fi'n ffrwydro. Under the circumstances, I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. They go into the shop in 2s and they come out in 3s. What's going on? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesul 3. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesul 3. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesul 3. Be sy'n mynd mlaen? The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw.
It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel.